Fenw i yw Lucy Andrews a dwi'n myfyrwraig ym Mhrifysgol Aberystwyth. O'n i yn fy ail blwyddyn pan nathon ni wneud y bont. Oedd e'n profiad yn anhygoel i bod ar y bont, yn enwedig gan bod pan o'n i'n wneud y perfformiad, hwnna oedd y tro gyntaf i ni fod ar y bont yn wneud e. O'n i methu ymarfer ar y bont cyn y diwrnod. So oedd e'n rili dda i gael y cyfle i gwisgo fel y myfyrwyr o'r 60au a gweld torf mawr o gannoedd y bobl yn cerdded tuag ato ni a'r sain y ceir a cisio ail-greu be o'n nhw'n wneud. Ond oedd yna pwysau arno ni, pwysau eitha mawr, gan o'n i'n gwybod bod yna pobl o'r bont gwreiddiol yn gwylio ni. Ond oedd e'n profiad anhygoel, yn enwedig i gweithio gyda actorion proffesiynol fyd a gweithio gyda theatr gen. Fy hoff darn o'r bont, neu o'r profiad yn wneud y bont, oedd i gael eistedd ar blaen beic tra bod un o'r boys yn gyrru fe ar hyd y prom. Ar ôl ni dechrau'r proses hon, nathon ni gelio'n syth, o'n ni gyd fel criw mawr, fel y coleg Cymraeg, fel un brifysgol mawr. Oedd hwnna'n proses rili dda. Oedd wneud cynhyrchiad y bont yn ffordd anhygoel o gofio'r hyn a wnaeth digwydd ar Bont y Fechan yn 1963. Hyn, sa'n meddwl bod e'n peth dda i wneud yn rhy aml, gan oedd y profiad yma mor bendigedig a mor special gan bod e wedi digwydd unwaith yng nghyfnod hir o amser. O'n i ddim rili'n gwybod am Bont y Fechan cyn y proses hon. O'n i'n gwybod bod rhywbeth wedi digwydd ar y bont a nes i weld yr arwydd ar y bont cyn wneud y proses, ond o'n i ddim wir yn gwybod pam wnaeth myfyrwyr eistedd ar y bont. Ond yr wythnosau gyntaf o'r proses, oedd e'n rili dda i eistedd lawr gyda y criw o'r Atrium a'r Drindod ac Arwel a Sarah a mynd trwy lluniau a mynd trwy dogfeniaeth a gweld fideos ac yfweliadau a wir deall pam nath y myfyrwyr wneud hyn o ran y iaith Gymraeg. Hwn oedd y tro cyntaf fi'n weithio'n aml gyfryngol ac oedd e'n profiad wych i gweithio gyda criw proffesiynol. Nath gweithio'n aml gyfryngol ysbarduno ni fel myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth i greu drama aml gyfryngol o drama newydd yng Nghalw Thomas 5/7. Fe wnaethon ni hynna ar diwedd tymor diwetha. Felly fe ddefnyddio ni y pethau wnaethon ni dysgu o'r bont i greu darn o theatr Gymraeg newydd. Felly hwnna'n cyfle wych i ni. Wrth defnyddio dau gymeriad o'r presennol a cael ni y myfyrwyr i actio fel y myfyrwyr o'r 60au, o'n i'n hoffi'r ffordd o'n nhw'n gyferbynnu ei gilydd. Yn enwedig pan o'n i ar y bont, o'n i'n gweld y genhedlaeth newydd ar hyn genedlau. Fyddwn ni os modd i wneud darn o theatr neu cynhyrchiad sydd yn cofio'r hyn wnaeth ein dadau neu i gofio hanes Cymru eto. Oedd e'n profiad wych a nes i dysgu lot am hanes Gymru wrth wneud e.